Ay. Dali, dali. Pater. Sino ka? Edward? O Jacob? Pag Edward... Pag Edward, mag-bark ka. Ayan, bark. Edward ka, Edward. O pag Jacob, mag-howl ka. Jacob ka, Jacob? Pag mag-Jacob, howl ka. Jacob ka ba? Jacob ka? Jacob ikaw? Jacob o Edward? Ha? Jacob o Edward? Ano nga? Jacob o Edward? Ay, ayaw Huwag yung tumahimik. Eh, ganun. Jacob ka ba? Ito ka? Isa pa. Kung Jacob ka, mag-howl ka. Oh, Jacob ba ah. Jacob? Jacob ka ba? Jacob ka? Sigurado ka? O, kung Jacob ka, howl ka ulit. Jacob? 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 Jacob ka? Isa ba si... Wolf ka ba? Wolf ka ba? Isa bang wolf? Jacob ka? Jacob? Isa bang Jacob? Jacob? Jacob ka? Sino ka? Jacob? Edward? Ay, Jacob. Pag Jacob, mag-howl ka. Jacob ka, Jacob? Ha? O Edward? Pag Edward, mag-bark ka. Edward ka? Ay, balimbing. Ano ba? Edward o Jacob? Ito, last ito. Mag-decide ka. Edward o Jacob?